Ɛn nɛr malä ca ndaar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl wëë kä Nuɛr.tv family gua̱n diaal bia jɔwdɛ bia liŋ thi̱n an nyimanun kä nyaadun i̱ Mɛr Yaŋ Dɔw pal ni bɛ raar a walɛ kɛ cäŋ kä 26 kɛ pay in 5 päni. Ruɔ̱n 2025 rɛy ɣɔaa kɔ ben nöŋ thuk lär kɛ thok nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam in go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn ɣöö Maley kɛ nhiam kɛ ciötdɛ cä guay pan Maley kɛ baba gat nyääk ni lul ëë cä ciötdɛ cä yɛ keek. Mun ni ɣöö Maley ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö ŋän luɔtdä ni gat nyääk ni wäl ëë danɛ ci thiɛɛc rɛy dhɔaarkä rɛy lɔɔkä. Mëë ci nɛy ti cɔal kɛ Lɔw Nuäär cikɛ duay mac ɛ jɛ ram ëë danɛ luɔtdä cä ciöt gat nyääk ni lul cu wä nyɔk kɛ mi yuɔth jɛ. I'm so sorry. Kä jɛn kui̱ kä mi ci kɔn ɛ gat nyääk ni lul mi ti tëë kɛ liŋ ɛ jɔwdä. I'm so sorry kɔ cä ciötdu ca keek pan kɛ mi ken lat. Wanɛ rɛy lär kɔn ben ala ɣöö kɔn canɛ tekɛ nen kɛ min ci rɔɔdɛ lat kä gaat Majiök Kiir, gaat tin kɔn i̱ car kɛ gaat Duany Gɛɛkä, Duany Gɛɛkä community cikɛ duɔl kɛ bɛl. Ciɛ cikɛ duɔl kɛ yio̱w ca da̱a̱k tin kɔn i̱ car kɛ da̱a̱k Nathɛr kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Wulaŋ ca kɛ guilɛ kɛn kɛ bɛl ti cualɛ ti jɛ naŋ dhieec kɛɛl kɛ nuɔm ni kɛn kɛɛl. Kɛn cikɛ ben ala ɣöö ca da̱a̱k ca kɛ ben guilɛ kɛn, lat mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛmɛn ca lat dee youth tin kɔn i̱ car kɛ youth gaat Duany Gɛɛkä kɛ ɣöö kɛn ca community diɛn ca jɛ ben guilɛ kɛn. Kä cikɛ ben gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n ala ɣöö kɛn ca kuɔ̱n ca jɛ nöŋ ɛ kɛn. Tɛ luay mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö yɛn nɛy ti kɔn bia nɛmɛ bia jɛ nɛy rɔ jam ba raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö ji̱ ɣöö yɛn diaal ɣöö cuarɛ jɛ bi diw dɔ̱ŋ ci gaat Duany Gɛɛkä ca kuɔ̱n ɛmɔ ca jɛ käp ɛ kɛn kula kuɔ̱n ciën mi la kuɔ̱n lieth nan Duany Gɛɛkä ni kɛ. Duŋni ɣöö ci community ni cuɛl community gaat Duany kɛn ca tet kɛn ca kɛ mat ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱ny kɛn ca gaat ca kɛ guilɛ kɛn gua̱a̱r nan ca kɛ da̱th thi̱n. Nɔmɔ kɛl mi ci rɔɔdɛ lat kä gaat tin kɔn ciɛ kä community gaat Duany Gɛɛkä tin kɔn ca lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn well done gari. Wiakä wä nhiam kɛ jɛ lat mi ciek kɔn yɛn ti mi nan ci nɔmɔ ci car jɛn ro̱ŋ ko̱diɛn a lat nɔmɔ kɔn itin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal kɔn te kɔn cin ɣöö diɛn ɛ nɛ kɔn. Mi ram mi tekɛ duundɛ mi tɔn mi tekɛ jɛ derɛ tet gan tin kɔn ca community ca jɛ luäk kɛn dee derɛ kɛ lor. Kä dee kɛ nööŋ bɛl dee kɛ ko̱o̱p bɛl gua̱n ti gɔwrɛ kɔn kɔakɛ bɛl tin ciɛ mi ca lat ɛ kɛn youth tin kɔn ca nɔmɔ ca lat ciɛ muktäb gan Duany. Tin ca lat ɛ kɛn ɛ jɛn pek kä min go̱r kɔn nɔmɔ ɣöö diɛn ɛ lat bä ɣöö yuk ɛn ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö yuk ɛn cikɛ nɛy ti ca dap ɛ la ɣöö kɛn pa̱ny kɛn nɛy tekɛ ŋɔak kä nɛy ti la mat kɛn tetkiɛn. Mi ciek kɛn ɔ bä ni kɔn community bä mi can ɛ lat ɛ mi ciek kɔn diɛn ɛ da̱a̱k tin kɔn ca däk kä Wulaŋ kɛn ɛ Nathɛr bä diɛn ɛ kɛ luäŋ kɛ mi duɔ̱k kɔn kɛ. Bɛ dee luɔt dee nɔnɛ kɛ kuɔn mi jiääk mi ca luɛŋ ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ population Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ jɛ reduce. Nuɔ̱ɔ̱r cakɛ kuoth mi luɔt ni ɣöö jɛn ci ram mi raan mi dee jɛ reduce. Thank you so much. Ca gaat Duany Gɛɛkä community diɛn ca la tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ kä wiakä wä nhiam. Kä jɛ lan mi ciek kɔn ɛ kuoth malä te diaal kɔn ca ri̱c kɛ kui̱ nɛn kɔn ca luɔm män jɔɔk ni kɛn ɛ gaat diaal kɔn ca gua̱nikiɛn ca kɛ nä. Amäni nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ca da̱a̱k dho̱rikiɛn ti ca kɛ luɔk kɛn ɛ te dun a rɛp ɛ wek kɛ wä nhiam kä jɛ lat ɛ gua̱n ɛ jɛ nɔmɔ ci lɔcda tɛth kɔn community. Kɛ lat ɛ ca lat ɛ gaat Duany Gɛɛkä wiakä wä nhiam lät yɛ lat mi dit lɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. Lät yɛ lat mi gɔaa lɔ̱ŋ gaat Duany Gɛɛkä mi lot min cia lat ɛ rɛy do̱ran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn ciɛ mi ba pa̱r wee rɛy tääk kä ni kä ko̱r in cia tɛr. Amäni tin diaal kɔn lät yɛn kɛ rɛy cieŋ kɛ kui̱ tëë kɛ dhɔran dhɔran cia gaŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö nyieny yɛn kɛ do̱r ti ŋuan mi luɔ̱n i̱ ɣöö mi South Sudan kä rɔaadɛ kä cɛ da̱a̱k waŋdiɛn. Lar nɛy tɛr ɣɔ̱ lar yɛn diaal tɛth lɔc kɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛ nan bia nɛn bɛ yɛn nɛy ti kɔn te dee jam min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ lar yɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Wäl Nyɔk cɛ ko̱r cɛ nyɔk kɛ naath pan kɛ cäŋ däär. Kä jɛn ca jɛ juɔc ca nyɔk kɛ mi juɔc kɛ jɛ gua̱a̱th ɛ danɛ te thi̱n mi luɔ̱n i̱ ɣöö tämɛ tɛmɛ a riɛk mi a ku tuɔɔk kä jɛ nan gat nyääk ni. Wur mi cɔal kɛ Wäl Nyɔk riɛk in di̱t i̱ ci ku ben kä jɛn tämɛ min cɛ cäp cɛ ku cap rɔ kä rɔaadɛ ca jɛ nyɔk kɛ mi ɣer kɛ jɛ ɣer dee ni kiɛn kɔn kual cɔl dee ni Salva Kiir Mayardit rɛy dhɔaar kä Waat. Ca jiök kɛn ɣöö ma ci lat ɔ tukdu kä rɔaadu ci duun a kɔn diaal mi luɔ̱n i̱ ɣöö kɔn kɛn i̱ kɔn cɔal kɛ Lɔw thilɛ kɔn mec kɛlɛ. Ma te nɛy gua̱a̱th ɛmɛ ci nɛy kuc ɣöö ci naath cikɛ nyieny kä South Sudan gua̱a̱th diaal kɔn nyieny naath thi̱n duŋdɛ ɣöö kɔn cakɛ bi nyieny kä Lɔw. Kä thilɛ mi ca liɛl nɛy ɛ kɛn kä thilɛ mi jiääm ci nɛy lɛt kä kɛ. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö ji̱n ko̱r mi ci tuɔɔk biɛ tuɔ̱n kɔn an tämɛ Wäl Nyɔk ja wi̱n na ciek ɛmɛ cɛ bi lɛ lar ja däär in kam ɛmɔ. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö an tämɛ jɛn la wee cuɔth jɛ wanɛ bɛc bɛc kɛ jɛ Wäl Nyɔk jɛn guɛy jɛ. Cɛ bi nyɔk rɛy dhɔaar nan cɔal rɛy dhɔaar gan Bor Cäär. La ɣöö ja rier kɛ kɛn ca nyɔk kɛ mi juɔc kɛ jɛ kam ɛn ɛmɔ tämɛ ja rum ŋuɛn a kam wuɔ̱t kɛn ɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl. Ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Mɔtɔt tin kualɛ cɔl gaat da̱k kä diɔ̱ɔ̱k tin cɛ dɛp kä cɛ duay mac. Luɔ̱n ɣöö ko̱r ëëdan ɛ ca tɛr pan bä ca nyɔk report bä kɛn ciɛ manä kɔn ɣöö tɛk kɛ mal mi te rɛydɛ la ɣöö thilɛ nɛy ti ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn la ɣöö ko̱r ɛ cɛ bä nyɔk loc thi̱n kɛ thaak diɔ̱k la ɣöö tuɔɔk ni duɔ̱ɔ̱r. I̱ ba luɔr ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ciɛ dɔ̱ŋ ca jiök ɣöö mi wi̱i̱ mac wä jɔr i̱ lɔɔkä. Mi luɔ̱n ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ba ji̱ kulɛ muɔc kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn tekɛ ŋuan an bä thilɛ kɛ salaries. So ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn an dee go̱r dee lar yɛ ɣöö ko̱r ɛ ca tuɔɔk pan lar ni yɛ lär ɣöö jɛn cɛ rɔ nyɔk kɛ mi nyieny kɛ naath kä jɛn bä ca nyɔk kɛ mi juɔc kɛ jɛ jɔw. Ruac ɛmɔ jɛn ca jɛ nyɔk kɛ mi nöŋ kɛ jɛ nɛ kɔn kä lär kɛl mi go̱o̱rɛ ɣöö bä nyɔk kɛ mi nöŋä kä tëë diaal tëë pandɛ kɔn a ci tuɔɔk ruac ɛn dɔ̱ŋdiɛn bek kɛ ŋäraarɛ min cia nɛn kä cia liŋ bä. Go̱o̱rɛ jɛ bä ɣöö bɛ nyɔk kɛ mi kamɛ yɛ mi la thuɔɔdɛ kä kɛn tin diaal a tɔ̱ ce̱tkɛ min cia thuɔɔk liŋ bä kä tha̱a̱ŋ nɛn kɔn ɛn ɣöö tëë kɛ dee mi kuɔr wi̱i̱ 20 mi ci jiɛn kä Nasir. Kɛ dee mɔ jɛn dee yɛn a la yɛn a liŋ a ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la but kɛ mi kua̱r rɔɔdɛ ni ciaŋ cɛ jiɛn jɛn cɛ wä kɛ rɛy cieŋ. Gaa jiöm a kɛɛliw cɛ wä pɛn ni kä Akobo Kubra la ɣöö jɛn cɛ wä. Cɛ pen kä Akobo wi̱i̱ Kiɛɛr, Akobo County ku la duŋ South Sudan. Mi luni ɣöö jɛn cɛ cop rɛy lɔɔkä rɛy dhɔaar kä Akobo County puc ce̱tkɛ min cia liŋ thilɛ mi ca lɛl yɛ ji̱ Akobo kɛ ɣöö jɛn cɛ ruac kä cɛ lar naath ni mëëdan cɛ cop kä Wandiŋ. Ca wä ni gaat tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Ki̱i̱r kä kɛ ɣöö jɛn dee jɛ nyuɔ̱ɔ̱m mi cärä kɛ nyär puɔ̱t. Ɛn la lar kɛ wur kɛl mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ surrender kä cɛ lar naath ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ min latdä gua̱a̱th ɛmɔ jiɛc ni ŋän kɛ kualɛ ni rɔɔdɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëëdan puath kɛn nɛy ni kä Makal amäni ben kä Juba ci nɛy nhɔk ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ. Kɛ gaat South Sudan tin kɔn in cɔal kɛ gaat Murle ni kɛn a gaat Ja̱a̱ŋ ni tämɛ cikɛ jiɛn cikɛ cop kä Akobo kä ca nyɔk ɛmɛ rɛl kɛ jɛ piny kɛn kan ni nhiam cieŋ kä Nyandi̱t gua̱a̱th bikɛ wä däk piny thi̱n bi tha̱a̱ŋ naath bikɛ wä kä nhiam cieŋ rɛy lɔɔkä raar tin kɔn in wëë rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ ro̱l Ja̱a̱ŋ ni. Kɛnɛ nɛy tin kɔn tin wëë gua̱a̱th ɛmɔ ŋän min bä kulɛ lar jɛ nɛnɛ yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ guiy yɛn ɣöö mi ca lat ji̱ Akobo ciɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ɛ gaat jiök dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Wandiŋ ɛ kɛn i̱ mi jiök jɛn ciɛ mi jiök mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛ mi naan ci rɔ lat kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛmɛ jɛn thiath ɛmɛ näk kɔn. Mi runi ɣöö kɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Jinub Sudan ci ɣöö mat kɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ nhökdan kɛ ko̱r kɔn Nuɛri. Ɛ jɛn an ɛ yɛn a nɛn ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. La wa yuth ni gaat kɔn kɛn ba kɔn kulɛ bänä. Mi nani ca lat mi bi dhɔr mi cɔal i̱ Nasir bɛ pri kɛ mi wa rɔ kualɛ ba ŋa̱c kɛn ɣöö kɛn la ka wä kɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Wandiŋ bikɛ ben kɛ Akobo kä bakɛ ben päl. Jɛn bikɛ thur raar kä Nasir bɛ dhɔran nyɔk kɛ mi loc jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ dhɔran banɛ nyɔk jiɛn ɛmɔ car kuɔth min ci ben lɔ i̱ gaan tin kɔn cɔal kɛ gaat Nasir. Kɛnɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat lɔkä kä Akobo cua rɔ̱dun bɛl kä cua rɔ jɛ guic ciek kɛ ɣöö jɛn i̱ cia mi jiɛ cia lat thuɔ̱k puc ca naath ca kɛ nääk kɛn. Lakin mi ca lar kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ mät kɛ mi lat kɛ duŋdɛ ɣöö ca puɔth ni kɛ. Ɛ kä wi̱i̱ ni nɔnɔ mi tɛkɛ mi ba wä ta̱rä kɛn ciɛ ba wä nyɔk kɛ lätni nɔmɔ jɛn ba wä tuɔɔk la ɣöö jɛn ba wä wa̱a̱ duɔ̱p Akobo. Bi nɛy ti kɔn cɔal ji̱ Akobo bikɛ te gui̱c ce̱tkɛ mëë ca lar kɛ gɔaa ɣöö yɛn mi cia ben rɛyda. Ciɛ ɣöö ŋäth nɛy yɛ duŋdɛ ɣöö moc yɛn ɛ ben kɛ ko̱r bakɛ nyieeny kɛ yɛ ca naath jiök kɛn ɣöö thilɛ kɛ ko̱r cäŋ yɔ̱t nɛy cäŋ yɔ̱t yɛn mac bä ci nɛy macdun ci nɛy ɛ bi loc mi luni ɣöö kɔn bakɔ ɣöö ren nɛy kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Kɛ ɣöö wä nɛy ni ciɛ ni kɔn tämɛ jɔc jɛ ɣöö kä nɛy tin diaal kɔn ci jiɛn cikɛ bi loc kä kumɛ Salva Kiir Mayardit a kɛl mi gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi wä tha̱a̱ŋkiɛn in kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mi wa wä nyɔk kɛ ma lat kɛ jɛ kɛn bä thilɛ nɛy ti nak kɛ kɛn. Palä kɛn ni ben bä kä wen inɔ a jiɛc kä Nasir kɛn a dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ rɔ̱diɛn kuël kɛ kä wen dhɔr ikiɛn. Mi luni ɣöö mi te yɛn kɛ mi lät yɛn ɛ cä yɛ bi pen ɣöö bia ri ben bia lat yɛn Nuɔri. Bɛ yɛ cu jakä ɣöö yɛn pua̱nykun bi dho̱rkun bikɛ ŋot kɛ mi loc kɛ tääk kädiɛn ɛ dan cäŋ ca yɛ dääk kɛn bä. Bia ŋot kɛ mi loc yɛn rɛy dho̱rikun kä bia rɛ cu nyɔk kɛ mi rial yɛn rot kä bi ko̱r ɛmɛ cua ko̱run yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ yɛn Nuɔri nɛmɛ plan kuɔth. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti na cuarɛ jɛ dui̱r ji̱th kä cuarɛ jɛ nɔŋ rual. Cuarɛ jɛ guic jɛ ɣöö bia ŋuɛn rɔɔdun nɛy diaal kɔn la bä raar kɛ thut ti ji̱th la ruac ti la go̱r kɛ duɔrɛ kɛn la ɣöö yɛn guic yɛ kɛ wi̱c mi bäär. Nɛmɛ lät ɛ Kuoth ciɛ lät raan kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi pa̱r kɛ rɔɔdiɛn kɛ jiɛn kä bi reni kɛ rɛydun kä jiök kɛ yiëë kɔn i̱ kɔ wakɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ɛ jɛn cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ mi nan lɛ rɔɔdɛ luɔk kä ruaadɛ. Tämɛ plan ni ca ku nyɔk kɛ mi lat kɛ kɛn ɛ wa kɛn cikɛ bi cuɔp dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Bor ciɛ Greater Pibor ɛ wa bakä bä kɛ riey nhial. Plan ɛmɔ wa ca jɛ lat ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛn ɛ nɛ kɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uganda. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ plan kɛ ɣöö jiök kɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Bor. Ciɛ gabana dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State ni Riek Gai Kok jiök ɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛn ram mi wä ben kä nɛy ti kɔn ca rɔ kɔl kɛ Nasir kä bɛ kän cikɛ yɔn mac. A wa ba yɛ bo̱m mi luɔ̱ni ɣöö mi ciek kɛ ɣöö na plan kuɔth. Ruac mɛ lar jɛ yiëë ɣöö jɛn jɔwä nan ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Jubɛ Romas mi ci ba raar ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö jɛn ɛn tämɛ jɛ a ri̱i̱t rɔɔdɛ nan duɔ̱ɔ̱r kɛ rien mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ mi cia wee guic yɛ rɛydɛ ɛn tämɛ. Bɛ tuɔɔn ɣöö Bol Mel kɛnɛ Uganda ni kɛ bi South Sudanese ba rɔ riet kɛ. Nɔmɔ jɛn anan go̱rɛ ɣöö yɛn jiö yɛ yɛn ɛ ti naath tin kɔn liɛŋ kɛ jɔwä mɛ ruac kɛ ŋä mɛ ɣöö yɛn palɛ ti̱i̱ni kun palɛ kɛ piny kɛ lan mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö yɛn bia liɛm ni Kuoth kɛ mi lätdɛ la ɣöö Kuoth ca la ɣöörɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ɣöör kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jɔc la ɣöörɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ yɛn ciɛ mar diaal ci wi̱i̱ ko̱r wee ram ɛ la ɣöö wec ɛmɔ wec Kuɔth. Wi̱i̱ ko̱r wi̱i̱ nyi lo̱ny cɛ wee ram rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ näk ɛ dan ɛ nak kɛ gaat kä ŋot kɛ mi luɔc kɛnɛ gaat ɛ gaat juri. Tin kɔn la ba bä ji̱n kɛ thuaar kɛ rɛy yiër ci Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ dee mɛc nɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö ruac ɛmɛn tämɛ jal ɛ rɔn rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan ɣöö tekɛ kɛ plan kɛ kɛn pa̱nykiɛn ba naath ba kä bo̱o̱k kɛn. Ciɛ bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat Mɔrleni tin wi̱i̱ rɛy dhɔaar yɛn ba kä bo̱o̱k kä ba gaat Ja̱a̱ŋ ti kɔn wi̱i̱ ba kä bo̱o̱k. Nɔmɔ ku kɔn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ni ŋu thi̱n lakin ŋän go̱o̱rɛ jɛ gɔaa gɔaa ba lar yɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ti diaal tit kɛ plan ni Kuɔth. Kɛ yɛn nɛy ti naath tin kɔn cia nɛmɛ cia jɛ liŋ cuarɛ jɛ nöŋ rɔɔdun kɛ rɔɔdun kä nyɔak kɛnɛ kɛ mɛ päl yɛn kɛ wä. Mi wa jɛ wa lar kɛ kɛnɛ ba mäckiɛn cuɔ̱ŋ nhial ɣöö kɔn wä nɛ nɛy gua̱thni kɔn kɔn wä kɛ thi̱n kɛ wi̱i̱ palɛ kɛ cäŋ ca naath cakɛ naath kɛn palɛ kɛ. Bia kɛ wä jiɛ la wä jɛn mi wä dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ mi wɛ wa kilin ɛ bɛ thil nɛy ti te thi̱n. Jɛn ɛn amɔ kɛl mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi wä Kuoth kɛ wä wee rɛydɛ. Ce̱tkɛ mëë bä kɛ rɛydɛ kän kɔn ko̱r tɛɛr kɛ ɣöö mëë bä kɛ rɛydɛ ŋän la lar jɛn a cɛn a jiɔ Nasir kɛnɛ Wulaŋ ka̱n ɛ käp. Kä jɛn ɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ka̱n ɛ käp. Mëë jak kɔn kɛ ɣöö bikɛ bɛ rɛy dɔ̱ŋ ɛ jɛn thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn bɛ thuɔ̱k kɛ jɛn thuɔ̱k mi ciek kɛn thuɔ̱k mɛ. Lar yɛn diaal lar yɛn nɛy tin kɔn bia nɛmɛ. mëë bia jɛ liŋ ɣöö cɛ tuɔɔk mi ciek kɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä gaat duany gɛɛ kä tin ca gaat manikiɛn ca kɛ luaak kɛn yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuɛr mi nhɔk yɛ rɔɔdun. Luaak latdɛ mi nan ca lat luaak ɛ ce̱tkɛ mi lat kɛ gaat duany gɛɛ kä luaak da̱a̱k tin kɔn ca dä tin ca dä dhɔr mi cɔal kɛ Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Mi luni ɣöö jɛn gua̱lä kɛ mani gaat kɔn cɔal gaat dhɔaaran kä Greater Pangak bä latdɛ mi ciek kɛ ɣöö na bä kɛ kui̱diɛn gaat kɔn te rɛy yiëri. Kɛ ɣöö derɛ tet kun derɛ kɛ ma̱a̱t kɛ ɣöö derɛ kuɔ̱n derɛ rial kä bä derɛ cop gua̱a̱nan. Ciek kɛ min ca lat kɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ walɛ kɛ cäŋ jɛn da̱rɛ wä dɛ bä kɛl in.